Nyob zoo na, tam sim no kuv tus txiv tsev tab tom muab cov tshuaj no ntxuav na. Nws tab tom muab ntxuav ces nws yuav muab tw ziab ces wb yuav xa mus Mes Kas na. Cov tshuaj no wb ntiav lawv khawb na. Wb ntiav lawv khawb ces lawv khawb ces nag hmo lawv muab xa tuaj rau wb, lawv muab xa tuaj txog ces khiau tsheb xais nws na, ces kuv mus thauj los txog ces yuav muab txhoov ces wb muab ntxuav na. Nyuam qhuav tuaj txog nag hmo cov tshuaj lawv khawb tshiab tshiab os. Lawv khawb kiag lawm, hmo ntawd lawv maub mus khawb ces khawb kiag tau ces tag kis xwb ces lawv muab xa tuaj, lawv muab xa tsheb tuaj ces wb nyuam qhuav mus tos lawv pem khiau tsheb ces nag hmo coj los txog tsaus ntuj lawm ces tag kis no ces muab ntxuav, yuav muab txhuam, yuav muab kuam cov tawv no pov tseg. Kuam cov tawv sab nraud no, cov loj loj av no pov tseg kom tag ces wb yuav muab txhoov ces yuav muab ziab na, yuav muab ziab yuav muab xa mus Mes Kas. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj, nws pab rau cov tib neeg poj niam txiv neej los haus tau tag nrho na, nws pab rau cov tib neeg muaj pob zeb os. Muaj pob zeb ces no haus ces pob zeb tawg ces pob zeb poob los na. Thaum 2000 pes tsawg ntawd kuv nco tsis laib lawm, ces muaj ib tug kwv tij nws nyob pem Vaj Vias na yom, ces nws muaj pob zeb, nws yog txiv neej ces nws muaj pob zeb ces mob mob heev ces nws tso zis ces nws hnov rhiab rhiab thiab mob mob heev tso tsis laib zis na yom, ces nws mus fiv, tus hais tias yav zoo, tus tias yav zoo, nws mus fiv tag nyiaj ntau kawg nws tsis zoo ces nws nrog kuv tus txiv mus toj siab, ces kuv tus txiv thiaj mus khawb laib qho coj los rhaub rau nws haus tag ntshe li xyov puas tau txog tsib hnub na yom xwb ces nws los txog tsev, nws los txog tsev ces nws mus tso zis ces nws hnov mob kiag ib teg no ntsim rhi ces nws ib ce tshee hna ces nws tso zis tag na nws saib na has poob ob lub luaj nkaus li lub txhuv no na, poob ob lub luaj nkaus lub txhuv los ces cia li tag nrho ntawd ces nws cia tsis mob txog hnub no li os. Nws cia tsis mob li ces muaj ib tug tub, wb muaj ib tug tub nyob sab Meskas, ces nws hais tias nws muaj pob zeb nws tso zis ces nyuab nyuab li ntawd thiab no ces thiaj hu rau wb na, hu rau wb ces wb yuav xa cov no pem rau nws os. Ces cov no yog cov tshuaj ntaus pob zeb os, ntaus pob zeb nyob hauv raum los nyob tej zais zis tej no, yog leej twg mob zais zis thiab muaj pob zeb nyob hauv zais zis nyob hauv raum tej no los kuj mus nrhiav coj mus haus na. No yog ib co tshuaj Hmoob, wb yuav muab ziab ces wb yuav xa Meskas os. Tab tom ntxuav laug cas na, ntxuav laug cas ces yuav npaj tw tshuaj. Wb no tw cov niag tshuaj ntoo no xwb ces wb muab niag laug cas tha mab das no xwb os. Tha mab das no xwb. Wb tw tag ces kab tias wb yuav muab ziab rau hauv cov niag xi mas hauv no ntag os. Tias nws kub kub nws thiaj qhuav sai. Kub nws thiaj qhuav sai ces thiaj laib xa sai na. Muab rab riam kuam mas koj txiv. Muab riam kuam es kuam tsuag tsuag ces mam li os. Ib chim ces yuav muab zab, ib chim ces yuav muab zab tej no li os. Muab zab tej no li vim rau qhov tias nws kub kub na. Muab tw tsuag tsuag. Es txawm muab tw mas muab tw txhob kov tej ko mas. Ua tsuag tsuag ib pliag tshav ntuj kub kub os. Kuv cov khoom zoo zoo kawg li os, cov khoom ntsuab xiab xwb. Cog tej no xwb ces noj tsis tag li na. Kuv tus nyuam tswj hwm thiab tus txiv nkawd mas, nej tag kis nej hmo ywg tej nroj tej khoom noj khoom haus tej dos no li, nkawd ywg tas li li. Hnub no tshav ntuj kub kub na, hnub no tshav kub kub heev. Zoo ziab tshuaj lawm. Koj ua tsuag tsuag yuav muab ziab os, tsam ib pliag nws tsis qhuav sai os, koj txhob ua si mas. Ya pheej ua nyuam yaus luaj ne. Muab riam coj los tws, tws tsuag yuav muab ziab tsuag ntsis tsis qhuav na. Tshav kub kub kawg li os. Muab nws kuam kom tag li ko ces mam txhoov. Koj txiv muab laws zoo dua koj txiv. Muab laws kiag yuav kiag tus ntoo xwb. Muab laws hlo yuav tus txha xwb. Muab laws kiag li ko yuav kiag tus txha thiaj li. Koj tsis los nyob tom qhov tshav tsis kub tom no na los? Nyob ntawm qhov tshav tsis kub ntawm koj thiaj li zoo laws. Tab tom muab laws na, tab tom muab laws es. Ua, sub daim tawv nim tuab mus koj koj txiv. Koj muab laws tau ntshe tau tsawg xwb los. Tab tom muab laws laws no ces yuav muab txhoov. Laws ko ces txhob ua qias neeg li os, es mus muab ib lub dab tsi tuaj rau pab. Me xis, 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 tuaj kuv koj. Kom me xis muab. Tuaj pais tom tog tsev tod muab lub phaj no hmo kuv ntxuav na, muab lub phaj no hmo kuv ntxuav tod koj los rau txiv los wb rau tshuaj no. Lub no hmo kuv ntxuav. Muab lub phaj dawb dawb no hmo kuv ntxuav koj na. Muab coj los rau txiv laus muab tso no ua ntej tso es muab tws tag tso wb mam li no muab txhoov. Cov ko yog lawv txiav los yog lawv khawb kiag tus cag hauv na koj txiv? Ua cov ko yog lawv au kiag tus cag puas yog? Es tus ko sub nim tsis yog no lawv txiav saum tus ntoo xwb. Ua cag luj mus koj na. Tso ntawm ka lau ntawm koj, tso ntawm ka lau qhov kiag ntawm koj tw ntawm koj kom ib muab txhoov, ib muab tso rau hauv. Es hnub koj hais tias, koj tias kom mus khawb no, nkawd tias nkawd mam txiav no nkawd ho tsis txiav ho nkawd khawb kiag puas yog? Tshuaj nyob rau hauv cag tas lawm. Muab tws li no, muab tws no tag ces kuv mam pab koj tws thiab kom sai zog. Tws tag ces wb mam muab txhoov. Ntawm no yog ib cov nyuam tub nyob teb chaws Amelikas yuav cov tshuaj no no ib nrhav tej no tsis muaj li. Kuv xaj kom puab coj pem toj sab ua tuaj nag hmo puab nyob xa tuaj txug, tseem yuav muab ua tuaj zoo yuav muab ntim nab, xaj rau cov tub nyob teb chaws Amelikas. Cov tshuaj no yog ib co tshuaj yog tas yus muaj pob zeb nyob yus lub cev lawm yus tso zis mob mob heev no ces yus tau cov tshuaj no haus ces yog ntxim ces haus li ob as thiv ces xwb ces cov pob zeb huv tawg lawm os, cov pob zeb huv tawg ces tso zis ces yeej tau pob zeb ces li ib hlis ces yus tso nyob normal li qub, tha ma das li qub lawm xwb zoo os. Nim tas luag yeej qhab qhab lawm tab sis mas yeej tsis tau muab ntau ntau, thaum peb yug nyuj pem Phuaj Ciab tes kuv moog nuav tes kuv moog tos ib tug hu ua Caiv Muas no nyob pem Nas Moos nwg. Tes kuv moog txug pem tes nwg has tas, hlob, kuv mob txeeb zig tau ob peb hlis nuav, cas tej mo mas kuv pw tsis taug li mas ntsaj ib mos mos ntshai yuav tuag no tes kuv tas puas tau muab tshuaj tes tub moog fiv ib tug pom Moob muab tshuaj 12 lag nyaj muab tes zoo no, kuv tub haus tau ob hlis no tsis zoo li. Es xyov tej zag ntshe Moob tseem yuav nqi hab caag, kuv tas tsis zoo tes seb puas yuav mas, yog yuav los tsis caag, tsis zoo tes tsis yuav tab sis txhob txhawj. Yog has tas tes kuv coj nwg moog rua Phuaj Ciab na, peb yug nyuj yug twm rua Phuaj Ciab tes kuv tas koj nrug kuv moog pem tshav nyuj, kuv mam moog lob nroj lob tsuag pub koj haus hab seb puas zoo. Tes ib moog txug pem Phuaj Ciab tes kuv moog lob cov tshuaj no na tes kuv muab rua nwg haus tes ib nyob tes ib as thiv pem tes ib lug tsev tes as thiv tom qaab xwb tes nwg has tas, Ob hlob, kuv tso zis tau peb lub pob zeb, pob zeb tawg tau peb lub pob zeb, kuv cia tsis hnov mob li tiag. Tes hnub muaj ib tug tub nyob teb chaws Amelikas nyob puag Alaska na tes nwg has tas cas nwg tso zis xwb khuab xwb mob pob zeb tes nwg hu lug rua kuv tas le puas paub dlaab qhov tsi no tes kuv tas yeej paub tshuaj hab, yeej muaj muaj tshuaj, tshuaj puas tsav yaam kuv ib thaum kuv yeej paub paub sis mas yuav yog ntxim ho tsis ntxim tes xyov tseem puas zoo. Kuv mas kuv has lug mas kuv tsis tas muab kag tej zoo kag no, vim tas yus txawm paub puas tsav yaam los yog has tas yuav yog tug ntxim tug tsis ntxim tsaam tsis zoo no tes koj lub lug koj muab has ntiaj tas 100 percent tes tsaam tes tsis ho tsis yog los tes luag tas yus dlaag no na tes nag mo kuv xaav tas huv teb chaws Vias Cas no tsis muaj no tes yog toj sab txhob muaj tes kuv xaav xaaj puab khawb tes puab muab rua luv xaaj tuaj. Tes nag mo nyaj tuaj txug hnub no kuv tseem muab tsuav nyuag qhov no, muab zab qhuav tseem xaaj moog rua tus tub nyob tim Amelikas os. Qhov no yog tshuaj mob txeeb zis na, ntaus pob zeb tawg na. Mam ua. Tus no tseem tab tom twg os. Tsis yau li hos. Zab xwb. Koj muab zaug tsis zoo. Zab tau tes zoo na. Muab lub nab puas, plag kuv li muab nab puas. Peb pum cov kwv tij neej tsaa Moob muag tshuaj nyob tab laj xaub, es puab tub moog yos khuab roob khuab hav tes tuaj, tes puab hab cov tuaj txug tes puab coj lug sib tsuav li no, puab coj lug zab ntev ntev li tuaj mam qhuav, puab tseem muab ntim nab yaas tuab si tuaj tab laj xaub puas tsav yaam tshuaj muaj tej yaam tes yeej muaj nyob huv, peb yuav tshuaj los muaj tej yaam muaj nyob huv tes nyag siv nyag ib yaam tes yus moog txug yus xwb tas mej moog kim dlhau, cas mej nyiam moog kim tag npaum sis tshuaj ua nyuj. Kuv los kuv yeej paub paub tej no lawm tes kuv moog txug tes puab tas nab no npaum li no nab npaum no kuv tsis tuaj nqe los kuv ca cev nyaj tes yog yuav tes khaws xwb. Hab hu tshuaj no na, mej cov tshuaj, mej tub paub tas yaam tshuaj zoo lawm, mej khuai siv puab tsis tau paub siv los mej moog yuav mej muab sib tauj sib tauj nqe tes tsis zoo os. Qhov no yog kuv qha rau cov kws yuav yuav tshuaj na, lug has lawv tas kim heev lauj, yog npaum li no mas tes mej tsis muab sib tauj sib tauj nqe tes tsis zoo na. Txawm miv miv xwb los koj toob kas lawm hab yus yeej paub tas yaam tshuaj no thaum peb cov laug tub siv dlua hab kuv tub siv dlua lug lawm zoo no tes tej nyuag pob miv miv xwb lug has nqe kim zog los yus ca ntsab nkaus ntsaws nkaus nab tes cev nyaj xwb, cov tshuaj txhaj muaj nqe hab txhaj zoo na. Kuv has rua mej cov kws yuav tshuaj hab os. Kuv mas kuv tsis tau dlaag nej tuab neeg ib sim neej, kuv tsis tau mus tas koj yaam tshuaj no tsis zoo, koj yaam no tod tsis zoo. No tej tuab neeg muag tshuaj tom tab laj xob hmo pum dlev yuav tias cia li yuav xwb, paab puab tshuaj mas ua nyuaj, tus no nyob tsuav tuaj plag tau mob dluav xuv no. Mob dluav xuv no ces xob cheej cov tshuaj kws puab, cov kwv tij neej tsaa cov quas puj los cov quas yawg tuaj muag tshuaj ntsuab nyob tab laj xob, xob mus xyeej xyeej hab mus txug nyaj kig no xob los has li rua puab. Luas moog lob khuab roob khuab haa lug, tej nub luas moog moog tub tsi ntsib na, tshuaj yog tshuaj tsi yog lam txav tej ntoo ua tau tes. Wb mus yuav koj cov niag tshuaj txiv neej coj los ua qaib noj ntawd, nws twb tias nws mus xawb mas nyuaj kawg tsis muaj li no ne. Yeej tsis muaj. Wb mus yuav tus txiv neej twb hais na, peb mus xawb nyuaj xuv li os, ntim su zias mus xwb os, tej hnub mus tsis ntsib li os hais ntawd ne. Hnub no lug pav txug tshuaj na, lug pav txug tshuaj tes kuv pav ntse tshuaj rua mej cov kwv tij neej tsaa kws, kuv mas kuv tsi khu xab na ib sim neej. Kuv paub dlaab tsi los nyob nyob luas paub luas ncaj quas nraim tuaj has kuv xwb, kuv tsi tau pheej yig txawj zam no txawj zam tod. Tab sis mas has tus khu tuab neeg, tuab neeg qhuav cev, es quas puj tsi coj khaub ncaws, quas puj ca le yuag yuag dlaj dlaj ntseg. Hov los kuv paub tshuaj na, ho quas yawg ca le dlaj dlaj ntseg nyob nyob tsis mob dlaab tsi, ca le ua tuab neeg si dlaj dlaj ntseg tsis qaab lug noj mov, tsis nrug tsis taug quas puj pw. Nuav tes peb muab has hlo es suav dlawg xob txaj muag, nyag muaj nyag ib yaam. Ces qhov nuav yug muab has hlo es thov txim ntawm mej cov kwv tij neej tsaa tej laug tej tuab neeg tsim txaj. Luas tas yug si si los hov tes yug dlaj ntseg tes qau tsis tawv tes nyob nyob tas qau nkaum tes tshuav lub plhaub xwb tes tso zis poob ntawm kuv taw xwb. Cov nuav mas kuv yeej khu cov tuab neeg le nuav lug los. Kuv yeej khu cov tuab neeg nuav mas thaum twb tsis yog nim nuav na. Nim nuav mas cov tshuaj ntau ntau kuv ho tsis txawj le suav dlawg has, tab sis mas kuv mas yog thaum kws teb chaws tsis tau tawg peb tsis faib ob peb paab no peb tseem nyob teb chaws toj sab tes kuv yeej khu cov tuab neeg le nuav lug na. Tes muaj xyaa yaam na, muaj xyaa yaam tes muaj peb yaam tes koj coj lug ua rua lub sab qab. Tes thaum ub suav dlawg ho haus yeeb tes muaj cov nyuag yag yeeb ho haus yeeb tej laug na tes muab lub sab qab lug ua rua hov tes muab peb yaam ua rua lub sab qab tes npau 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 cov dlej hov qhuav zog tes koj txhaab ib tom rua npau npau hov qhuav tes koj rov txhaab ib tom rua npau npau es ua peb tom kua le noj tsis rau ntsev le na. Tsis rau ntsev le ca le noj. Tes muaj xyaa yaam hov koj coj lug tim tes muab ua rua tus qab, koj le coj lug tsawg rua tus qab tab sis mas peb yaam tes muab ua rua lub sab os tes nyag ua rua nyag hab os tes noj tes yog has tas tseem tuab neeg qhuav cev tsis has quas puj quas yawg tes koj coj noj taag tes coj khaub ncaws tes rov qaab lug noj mov tes ob peb nub tes puj lab ploog tuaj. Ua txiv neej los yog tas tsis tseem qhov hov tes tsis kaim ib as thiv tes qau hlauv hlo le qub le os. Nuav mas kuv muab pav rua mej cov kwv tij neej tsaa suav quas dlawg. Kuv yeej khu tsis yog kuv nyob khu tuab neeg no hab kuv yeej tsis xav has lug na. Thaum ub kuv tej tshuaj no nyob nyob luas paub tas tus tawv txawj tus tod txawj no luas has yug xwb. Yuav kom kuv khu xab na muag tshuaj ib sim neej tau has na, nub nua kuv txhaj muab pav no rua mej suav quas dlawg. Hos cov nuav mas tsis yog cov tshuaj hov, tej tshuaj npawm npawm, tus nuav tseem npawm npawm nuav mas tsis yog cov tshuaj kuv has na, cov tshuaj nuav muaj nws nuav mas yog tshuaj ntaus txeeb zig xwb na, ntaus pob zeb nyob hauv zag zig no na. Kuv lam muab pav me me no rua mej kom suav dlawg paub txuj kev muab tshuaj xwb os. Coj lug muab kuam tawv coj nuav na, pawg nyuag tom nuav na, ces yog puab xaa tuaj, ces xaa toj sab tuaj. Nraag tej no tsis muaj hab, muaj puag pem toj sab xwb. Ces xaa pem peb qub teb qub chaw, thaum tej laug nyob tsis muaj hoo muam ua tej laug cawm tuab neeg lug xwb. Ua cov tshuaj tshab nim no kuv tsis paub na, kuv paub cov tshuaj loj loj thaum ub xwb na, es peb tsis tau muaj hoo muam li na. Nyob toj roob hauv pes. Ua tag lawm na, muab txhoov tag lawm ces muab ziab tshav li no los tshav ntuj kub kub kawg li. Ziab li ob hnub rau peb hnub seb puas qhuav, yog tias qhuav no ces yuav npaj xa mus Mes Kas na. Ziab npaum li no xwb, rau qhov tias nqi xa los kim kim ces ziab npaum no seb tau li cas ces muab xa pais Meskas na. Tseem tshuav ob peb yam me me aiv thiab, ntawm no wb ziab ob yam loj loj thiab ib yam, txhoov ob yam loj loj thiab ib yam me xwb, ces tshuav ob peb yam me thiab. Tau npaum li no na, ces yuav muab ziab, muab ziab kom qhuav ces yuav muab xa mus Meskas na. Thaij me aiv no qhia rau sawv daws xwb os. Es ua tiav no ces muab ziab kom qhuav ces yuav npaj xa li ntawd xwb na. Es ua tsaug nej sawv daws ho los pab pab saib thiab os, mam sib ntsib dua lwm daim tshiab na.